Bo bisa mi na kua partido bo ta bai? No, nos ta poder di Dios y Ba papia ku hende di avp si? Ma papia ku papia ku hende di tur partido. Tur partido den sentido di hendenan ku ta bin, bo mester sa kon e politica ta funciona, nan ta manda hende indirecto, y bo lo pa bai bek avp, ki ki bo ta pensa riba avp, mi ta kere tur hende sa mi opinion duidelijk riba avp, di mep tambe bin hende di rond, pero bo porta ta sera pa pa se kabo pa bai mep, partido nobonan tambe aki aya. Atrobe no, mi no a kombersá ku niun hende, mi no ta kere mi ta den un un stage. Mi mes no ta haya ku mi ta íntegro pa bai papia ku un hende siendo ku awor aki tin manera un persekushon tras di polítikonan pa wak kuantu nan por ser akinan na Aruba. Anto mi ta kere ku no, mi mester clear, zuiver op esei. Anto na e momento ei sí mi ta kere ta yega un momento di union den e pais aki, esei ta loke mi ta bai buska. Poder di Dios, pasobra mi ta bai p'e, mi desishon Pronto lo wòrdu anunsiá kiko mi ta bai hasi komo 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 karera polítiko, si si ta bolbe bèk den e karera polítiko definitivamente si o no, kon mi ta bai hasié, e ta bai ta sosodé hopi lihé i i e meta prinsipal ku mi tin e ora ei ta pa unifiká e pais aki, uni tur esnan ku ke traha pa e pueblo aki pa nos tuma desishonnan ku niun hende no ta durf di tuma, ku niun hende no tin e kohon pa tuma.